Ma quickly go. Anybody, you know who be this? Shoo, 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 shoo. Broke man. Me broke. You get money. Now you stand for yesterday. Stand on top of potato, so you never pay me. But una take her easy. Una, Oga, tell her make she leave me. Nobody crazy here. Wait, wetin dey happen now? Why she owe you? Oh, Oga, thank you. You see this lady so na very anyhow person. On that day, as a man, I dey very down. I say make I go patronize ashawo. I come meet am, na last, okay, I wan test am. If she sweet, I go pay her. If she not sweet, I no go pay. Okay. Now she gree o. She gree. She come gree now. We come go my house. I try the first one, e no sweet. Now they tell her say make she dey go now. Say I no wan pay. E dey sweet me say I go wan pay. My question now be say when you try the first one, as e no sweet, why you no quit? Oga, normally, as you try the first one, e no sweet. You need to try again to be sure. Again. When you finish three packets of condom. Three wetin? Three packets of condom. When I go five round, they knock me skin to skin. They non-stop. They tell me now. Oh, gee. Guy, see, 50K na be my money. I no dey pay because she no sweet. Ah. If she sweet, I for pay. Oh yeah, they go. I tell her this thing before. Madam, leave me, madam. They go now. No be the road be this. Oji. Oh, this guy never know me. Oji, calm down, calm down. Tell me truth. When you test her, she sweet, abi? She sweet o. Eh, Oji, if e sweet, you go pay her now. Which one you come dey stress her like this? Which kind nonsense talk be that one? Na wetin you get to talk for this matter? If you know say you no get better thing to talk, you go go. Eh, okay, madam, abeg, hold am o. If you no pay me, where if you say una no too talk because. Which one be your oga, madam, make she hold me. Madam, hold am o. 50K. Oga, dey comot here. You know say you no get any better thing to talk. How you go do this kind thing, you no pay? You sef, you get your. I go do this. Come here, stand for here. Hold am o. Madam, leave me, man, dey comot here. Come here. You no go, I go tear your head o.